the new Western Cape DA provincial leader, Tertius. Wonyulwa njengenkokheli entsha yeqela le-DA eNtshona Koloni umnumzana uTertius sesohlula lowo bekhuphisana naye kwesi sikhundla umnumzana Bonginkosi Madikizela. When they say to you the ANC is going to win the elections in 2024, you must say Hashem. Amaqela ezopolitiko athe ebhazalala kulo lonke eli ethundeza uluntu ngakumbi abantu abatsha kuba bayokubhalisela unyulo kwimpelaveki ezayo. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje andamba indodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Namhlanje umbutho we-Democratic Alliance eNtshona Koloni ubambe inkomfa yokonyula inkokheli entsha ephondo nokwenza inguqu kumgaqo-siseko wawo. Mabini amadoda beqobisene kwesi sikhundla umnumzana Bonginkosi Madikizela wayesakuba inkokheli kulo mbutho kwakunye nomphathiswa weziseko zophuhliso umnumzana Tertius nothe ke wabhulela amasako kaMadikizela njengoko onyulwe njengenkokheli ye-DA eNtshona Koloni. Wonyulwe njengenkokheli ye-Democratic Alliance eNtshona Koloni umnumzana Tertius namhlanje kwinkomfa yalo mbutho. OkaSimas uqhumisele ngekalika uxa wakhe abesilwele sisikhundla naye umnumzana Bonginkosi Madikizela. Inkokheli entsha ke izimisele ngokuza nenguqu emva kolonyulo lonyaka uzayo. Today Western Cape and the Western Cape government is a beacon of hope. And in that, and by being that beacon of hope, we will now ensure that we execute that in terms of service delivery, but also that we take our structures along with us so they can be a beacon of hope for those people who want to join our party. Our opportunity is now. It's never been a better place for us what's going to happen in 2024. And I know you will agree with me that we are ready. Ngelixa inkulu baphathiswa eliphondo umnumzana Allen Windi ebekhafula amadangatya ayikhwela ezehlela kumbutho we-ANC. We are the province that gives our country hope because the ANC have failed the citizens of South Africa. They truly have failed every single one of us as citizens of South Africa. They have failed our youth. They can't get corruption under control. They fuel corruption, and every time a rand is stolen by the ANC, it is actually stolen by the people, from the people. OkaWindi ukwalumkise umbutho wakhe nge-ANC ne-I-EFF ezixeleshe isixeko saseKapa kulonyulo lonyaka uzayo. Inkokheli ye-Economic Freedom Fighters umnumzana Julius Malema iphinde yaqinisekisa amalungu eliqela kuba abezenzululwazi babonisa ukuba i-ANC ayizuphumelela kunyulo lonyaka ozayo. Watsho esithi liqela linabantu abatsha phantse kuwo onke amaziko emfundo ephakamileyo kweli. OkaMalema ubesenza intetho ephambili kwiqonga lamalungu eliqela embombela eMpumalanga namhlanje ngelokugaya inkxaso elungiselela unyulo likazwelonke jikelele kunyaka ozayo. Umnumzana Julius Malema uqale ngokuxelela lenginginya ukuba ingxelo yezenzululwazi ikhombisa ukuba i-ANC izawukha phantsi isitya sigcwele kunyulo lonyaka ozayo. When they say to you the ANC is going to win the elections in 2024, you must say Hashem. So when they say to you, but what are you basing your argument on when you say the ANC is not going to win the elections in 2024? You must tell them it's not me, it's Ipsos. And Ipsos is the research, and research is science. Utsho ayityola ngelithi impumalanga igutyungelwe lulwaphulo umthetho lungathatyathelwa ngqalelo ngumbutho okhokele urhulumento. There is huge crime happening here. We came to this church to bury Godrich's child as an evidence of how people get killed in Mpumalanga and nothing happens. Ukwazi ngombe isifuba esithi I-EFF inelunda lokuba kukhonya ulutsha lwayo kumaziko emfundo enomsila kweli. Watsho esithi lunoxanduva lokubuyisela umhlaba ebantwini abantsundu. It is this youth that knows that for us to be who we are, we'll have to reclaim our land.
It is EFF that made the youth to once more be interested in politics. Okamalema ulebele ngokuhlaba ikhwelo kumalungu e-Economic Freedom Fighters ukuba aphume ngobuninzi ukuya kubhalisela ukuvota ngomhla we-18 ne-19 kule imiyo. Imibutho eyahlukeneyo yezopolitiko eyasekuhlaleni eKomani eMpuma Koloni ibuthelene ndawoninye ngelokukhuthaza ulutsha ukuba luphume ngendlu kuya kubhalisela ukuvota. Abahlali kulo mmandla batyusha ezitalatweni ngoFebruwari benyanzelisa ukubhangiswa komasipala we-Enoch Mgijima ngelithi usilela ukunikezela ngeenkonzo ezingundoqo njengamanzi nombane. Ulutsha oluphuma kwimibutho eyahlukeneyo yezopolitiko luqubanisa intloko eHexagon Square, kodwa abo baseza kukhetha iqela lezopolitiko phambi kolonyulo bavakalise inkxalabo yabo. Improper ngoku istructures ze-centers zethu apho khona senza khona i-recreations. It's like azihoyekanga and andiyithandi loo nto because ifuture yabantwana ixhomeke kumaphupha abo noba umntana wenza ntoni. Umnqweno wam mna into yoba sibonakale silulutsha. Ezi nzame sizizamayo into yoba sikhawulelane norhulumente wethu ungasinikiyo amathuba omsebenzi ingathi angasilekelela kwezi nzame sizizamayo. Intswelangqesho kulutsha, umbane kunye neziseko zophuhliso lwendlela zinegalelo elibi kuqoqosho lwaseKomani kwaye abanini mashishini baziva bephantsi kwengcinezelo. The electrical issue is a major problem, and as you may or may not know, I've been actively trying to be involved in getting the municipality to be more functional. And I think the real issue is to understand that this municipality has been declared as dysfunctional by the government. We have a huge outcry of youth unemployment in Queensland in particular, well, the whole of Enoch Mgijima and South Africa for that matter. Now, the governing party hasn't done anything to assist that. We do not have to fight in Komani because the minute we fight and carry on fighting, the municipality in the current government is going to take charge. They are going to be happy. In fact, they are very happy that we are fighting and divided. I-Action SA, iDA kunye ne-UDM ibingamaqela ezopolitiko phakathi kwemibutho yasekuhlaleni nabachaphazelekayo abazimeleyo abebezimasela umsitho. Nanjengoko kubhaliselwa uvoto ngomhla we-18 nowe-19 kule nyanga, abantu abatsha bahlaba ikhwelo lokuba bangashiywa ngasemva. Kwiindaba zethu kuChannel 163, ndinguSiphosethu Boy, ndiseKomani. Amaqela ezopolitiko amanqadanqada ukulungiselela nokugaya inkxaso yonyulo lonyaka ozayo. Wona msebenzi onzima kukhuthaza ulutsha ukuba luvote kulonyaka ozayo, ukanti kwelalo icala ulutsha kukho olo luthisele lulahle ithembe ekufezekisweni kwezithembiso ezenziwa ngala maqela ezopolitiko ngethuba lonyulo kwanakwiinkokheli ezonyuliweyo. Kukhangeleka ingathi akuzukuba ngumhlaba owehlelayo ukukhuthaza ulutsha oluzokuqala ukuvota ukuba luvote. I'm currently 26. I've registered before, but I've never voted. I never see the need to vote because during the manifestation of what do you call that? Political parties, they'll be saying things. Things will change, but nothing changes. Still the same. Unemployment rate, crime, what you name them, nothing changes. So I didn't see the need to vote. Ukanti nabo bakhe bavota ngaphambili bamatolanzima ukuvota kwelityeli lizayo. When last did we vote? 5 years ago. They promised to make a change. But still, the unemployment rate is still growing. It's not decreasing. It's getting worse day by day. Ukanti kusenjalo kukwakho nabo basakholelwa kuba ivoti zabo zingenza umahluko. I'm gonna vote next year, quite sure, not turning back. I didn't see the need to vote at that time, but hopefully next year, gonna cross. I believe now youth got power. Ulutsha lumemelela utshintsho lweenkokheli eziseburhulumenteni nokunikwa kolutsha namanina amathuba kwizikhundla zobunkokheli. Uqhekezwa kwefama kamongameli Cyril Ramaphosa ePhala-Phala lityali lashukumisa ilizwe, ukanti abatyholwa abathathu netyholwa kuba ngabo abaqhekeza kule fama bazidaphela kwizithonga zeedola zaseMelika bangaphaya kwezisele kwaye bathe enkundleni ngoLwesibini nayizolo. Isicelo sabo sebail kulindeleke ukuba siphulaphulwe ngomhla we-17 kule nyanga.
Eli tyala laziwa ngokuba owayeyintloko ye-arhente yezokhuseleko kweli uMnumzana Arthur Fraser amangalele umongameli Cyril Ramaphosa. Nangona kamva umkhuseli woluntu walihlamba nje igama likamongameli Cyril Ramaphosa, ngoku lo mba usezinkundleni zamatyala. The two suspects are facing 4 counts. Number 1 is conspiracy to commit housebreaking with intent to steal and theft. The second one is the housebreaking with intent to steal. And the third one is the housebreaking with intent to steal. The fourth counts is money laundering. Wesibini uFlorian Joseph ungumama womntwana ononyaka. Igqwetha lakhe lithi ibheli yakhe ingxamisekile. It has a serious bearing on the mother, more importantly on the child, because you'll understand the child is having a condition. She needs the mother more than anything. Wesithathu David Joseph, umntakwabo Florian usebenza eMpuma Koloni, uthi nangona enepassport nje kodwa akazange wayisebenzisa. The suspect was located in the Eastern Cape and then he came through to Phala-Phala where he handed himself over. Umtyholwa wokuqala uEmmanuel David wayengengomsebenzi Phala-Phala, usasokola kufumana igqwetha. Bobathathu abatyholwa zinzalelwane zaseNamibia. Ukanti ke akukacaci ukuba bakhona kusini na abanye abantu abanokubanjwa malunga neli tyala. Inkampani yakwaShoprite ithi binexesha elaneleyo ukulungiselela iBlack Friday nexesha leholide zokuphela konyaka. Le nkampani ithetha oku njengoko kulindeleke ukuba amawaka abathengi angwingelane ezivenkileni ukuyachola-chola izinto ezihlileyo kumaxabiso. Iivenkile zithezela egoqweni zilungiselela iBlack Friday kwanexesha leholide zokuphela konyaka. Umlawuli wemisebenzi kwinkampani yakwaShoprite eKapa, uMnumzana Andrew Havinga uthi bacebe kwangexesha belungiselela lo mhla. We know the calendar, as I mentioned, coming up. We know in advance in terms of what we're going to be looking at and what those typical volumes are. And then we obviously work collaboratively with our suppliers based on their capacities to plan optimally in terms of how much volume do we need to be bringing in, make sure that our distribution centers and our transport fleet is scaled up to obviously withstand those increases in capacity needs. Uhambise wathi kwiziko lokwanjiswa kwemveliso zabo banamacandelo ohlukeneyo, bahlengahlengisa imveliso zabo ngokweqondo lokufunwa kwazo. So this latest platform just allows us to leverage AI and machine learning to truly make sure that we've got a very real-time daily forecast, as well as incorporating real-time in events, for example, that might be happening in a region, or also weather factors that might be influencing certain product categories that would suddenly experience a heightened demand. So that technology allows us to understand that at store level on a daily basis. Kambe ke iBlack Friday yokuqala le okokwafika iCovid-19 yaye kulindeleke ukuba abathengi abaninzi bathenge ngenkqubo ye-internet kunabo baza kuya izivenkileni. Amabhakaniya Abhungcile bethu amakhosi ngenqaku elinye eqandeni kumdlalo we-DStv Premiership ubanjelwe kwibala lase-FNB ngalemva kwemini. Le mpumelelo izithathile ezikamagebhula yokuzibeka kwindawo yesi-7 kwilog ye-PSL, ngelixa wona amakhosi ehleli kwindawo yesi-8. Singamabhakabhaka besazivela ukuthi sizodlela isinkwa sethu semihla ngemihla. Bafana badlala ibhola eliseqophelweni eliphezulu ngalolu hlobo. Nokho zidlalile zami impofana, so angisoli ndawo nje neduthi waphela egemini munye ofane awine. Bopha Bhakaniya bopha, kudala sithi umphokoqo unexhala amasabekwe elangeni. Besithetha ngeKaizer Chiefs le. iKaizer Chiefs ikwazile ukudlala kahle kwi-second half. Kuphike wona amagoli okukhombisa ukuthi bengesile usuku labo. Kodwa kona ukungisela bekukhulu kakhulu. Anasikhalazo wenza ezidume ngazo ukhosha wami iKaizer Chiefs. Inhlelo yenzayo uyawapha ezinye play game time ngexesha le-right. Ikhosi belizimisele nalo belidlala ngokuzimisela kunye nePirate, kodwa ke next time siyabuya ndilikhosi for life. Ndiyayivela mna into etyiwa kweKaizer Chiefs, ndilikhosi njalo ukuze abaphathi beKaizer Chiefs bazoyazi into yobana fanele baqashe ucoach and into yokuqashwa kwecoach engxamisekile. iKaizer Chiefs iyazama yona kodwa inkinga siyayibona ukuthi uShepard usaphethe ibhola likazwane noTeki. Lo coach lo akatholi assistant yakhe abazozwana naye. Nceba Mapoma uthi awu madoda bendivele ndisazi mina ukuba ezimnyama ziyadlula uThekutsolo.
Ufanisile uthi vele yangumdlalo nje olula apho iChiefs ibisoloko ileqa izithunzi thwesenhlaza enjibeni. Thamsanqa Hlwele uthi ndithi yalala kubafana bam enkosi Pirates. Bukelo ngaphefumula kwimixholo yethu sebenzisele nombolo ka WhatsApp nengu 071 670 2548. Kanti uThabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Kakhulu ke bamqotho omhle apho kudeska yakho yendaba ndiyakubulisa kaloku mzontsundu nawe ekhaya ndikwamkela kaloku kule yam ke ideska yomozulu mna bethuna igama lam kaloku ndikuThabile Makhaphela umamthembu qhude nengoza kutshanje ke yenjenje imozulu. Nanso ke mbeko phaa kuMzantsi Afrika nje uphela kuhle kakhulu ngamandla kwiindawo ezithela ngapha umbindi apha eMzantsi Afrika njengapha kaloku ubukela phaa koVelcom kuhle kamnandi phaa ekuseni bevuka nje ngo-17 degrees bahambe echungcembeke nosuku lwabo phaa kube kuhle futhi lihlaba umhlaba kamnandi nje lalanga ngama-30 ekhatshwa sisilimukeli xa siqwaseleka ngokubanzi amaphondo wethu amise njalo phaa ngomso sivula kaloku phaya empuma Koloni phaya eAlvani kuhle kwasekuseni ngo-11 degrees bavule kamnandi ke futhi ngala 28 degrees naye akabe kwahlaba. Nanso ke imozulu phaya ephondweni laseFree State ngomso phaya emva kwemini phaa kaloku embindini eVelcom ngeshumi nje nesixhenxe kusemnandi futhi phaa ngorhatya futhi ngalala 30 nje ekhatshwa sisile xa bevala usuku lwabo ngomso kanti yona imozulu phaya ephondweni eNtshona Koloni njengaphaa kaloku Vredendal bavuka kakuhle noko phaya ngo-14 degrees bahambe ke nemini yabo ngomso futhi ngama-20 nje abe nesixhenxe kusemnandi kakhulu phaa koBeaufort West phaya ekuseni ngala 14 degrees. Nanso ke bukela imozulu phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso futhi phaya kaloku eKuruman ngeshumi nje nesithoba kuncembe phaya emini futhi lihlabile umhlaba izulu kamnandi phaya ngo-35 degrees efana ke phofu naphaya koKimberley ngaba-30 abe nesithathu. Nanso ke imozulu phaya ephondweni laseNorthwest njengaphaa kaloku koVryburg ku-19 degrees efana nqwa ke phofu naphaya eTosca kanti imntla-mini yabo futhi ngaba-30 abe nesixhenxe phaya emini ngobusuku Mahikeng bavuka ngo-21 degrees. Nanso ke imozulu phaa kaloku eGauteng Pretoria kuhle kakhulu phaya ekuseni ngo-17 degrees xa bevuka futhi bahambe ke nemini yabo ngomso futhi ngaba-30 abe nesixhenxe xa bequkumbela nje olwasuku lwabo lwangomso zayenje nje ke mzontsundu apha ekhaya imozulu yethu phaa kwelaa phondo laseLimpopo Thabazimbi kumnandi phaa bevuka ekuseni ngomso ngama-20 nje abe nesibini kutshisa mpela ke xa bevala usuku lwabo ngomso phaya ngama-30 ekhatshwa nje sesasithandathu. Nanso ndabukela ekhaya imozulu phaya ephondweni lasempumalanga esikhukhuza ngo-20 degrees xa bevuka ekuseni noxa ke izulu labo lithe kakhulu kusibekela kakhulu phaya emini ngomso ku-30 degrees phaa kaloku esikhukhuza kanti phaya embombela ku-26 degrees. Nanso ke imozulu phambukela ephondweni laKwaZulu Natal njengaphaa kaloku koNewcastle ngo-15 degrees bayihambe bayiqumbule kamnandi kwimini yabo ngomso futhi ngaba-30 ekhatshwa sisithathu nqwa ke phofu naphaya ePongola ngo-25 degrees. Bethuna itsho ke into yam idesika imozulu mna ndikuthanda kangaka xesha limyole. Bukelo ngazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 nangomso sakuniphakela ngobunjalo bazo kamnandi.